Jaki aerograf wybrać na początek? Pytanie trudne i czasami kontrowersyjne, ale postaram się odpowiedzieć na nie tak dokładnie, jak tylko potrafię. Pokażę Wam kilka modeli aerografów, zobaczycie, czym się różnią i mam nadzieję, że po obejrzeniu filmu już w pełni świadomie każdy będzie w stanie wybrać odpowiedni sprzęt dla własnych potrzeb. Z tej strony Tomek ze sklepu Actom, zapraszam. Aerografy, część druga. W poprzednim odcinku przedstawiłem sposób działania aerografu. Żeby zbytnio nie komplikować, zrobiłem to na przykładzie aerografu dwufunkcyjnego. Na chwilę obecną rzadkością są aerografy jednofunkcyjne. Różnica polega na tym, że w aerografie jednofunkcyjnym nie mamy możliwości kontroli osobno powietrza i farby. Aerografy jednofunkcyjne nie posiadają iglicy. Z pustem włączamy tylko przepływ powietrza, które rozprowadza farbę zawsze w takiej samej ilości. Przez to ten rodzaj aerografu ma bardzo ograniczone możliwości. Spotkać się można też z aerografami dwufunkcyjnymi automatycznymi, gdzie mamy taki pistoletowy spust, który po wciśnięciu najpierw otwiera zawór powietrzny, a następnie cofa iglicę. Jest to bardzo wygodne, jeśli malujemy większe powierzchnie. Do precyzyjnych prac już znacznie lepszy będzie standardowy aerograf. Inną rzucającą się w oczy cechą każdego aerografu jest umiejscowienie zbiornika na farbę. Najpopularniejsze są aerografy z górnym zbiornikiem, natomiast te ze zbiornikiem dolnym wykorzystywane są np. przez niektórych artystów malujących aerografem obrazy. Zaletą tutaj jest to, że mamy możliwość szybkiej zmiany kolorów. Po prostu w razie potrzeby odłącza się słoiczek z jednym kolorem i podłącza inny. W pewnych zastosowaniach jest to wygodne, ale w modelarstwie niespecjalnie. Żeby uzupełnić kwestie teoretyczne, dodam, że w aerografach z dolnym zbiornikiem i jedno- i dwufunkcyjnych farba ma przecież podgórkę, a więc aby wypłynąć przez dyszę potrzebna jest pomoc powietrza, które opływając dyszę wytwarza podciśnienie w jej wnętrzu i właśnie w ten sposób zasysa farbę z dolnego zbiornika. Podciśnienie jest na tyle duże, że to czy farba spływa z górnego zbiornika, czy pobierana jest z dolnego, traci w tym wypadku znaczenie. Spotkać też można na rynku aerografy ze zbiornikiem otwartym, ale mocowanym od dołu albo z boku. Takie rozwiązania wydają się mało praktyczne, ale zaletą tego, że nie ma górnego zbiornika, jest nieco lepsza widoczność przy malowaniu. Jednak ten plus wydaje mi się nie równoważyć zalet, jakie oferuje aerograf z górnym zbiornikiem. Chodzi przede wszystkim tutaj o łatwiejsze czyszczenie i maksymalne wykorzystanie farby. Obecnie rynek zdominowany jest właśnie przez aerografy dwufunkcyjne z górnym grawitacyjnym zbiornikiem na farbę. Na takich klasycznych aerografach skupimy uwagę, bo do zastosowań w modelarstwie jest to wybór najrozsądniejszy. Ale jaki dokładnie aerograf wybrać na początek? Wprost na to pytanie chyba nie da się odpowiedzieć, ale spróbuję na przykładzie kilku popularnych modeli aerografów pokazać, czym się one różnią i wyjaśnić, z czego wynikają też różnice w cenach pomiędzy nimi, bo ceny samych aerografów w zależności od producenta i modelu wahają się od około 50 do nawet ponad 2000 zł. Zakup najdroższego aerografu na początku nie jest jednak przepisem na sukces. Oczywiście, jeżeli dysponujemy odpowiednim budżetem, to można do nauki wybrać np. Infinity, flagowy aerograf firmy Harden & Steenbeck. Jednak jeśli o mnie chodzi, to jest to dopiero mój trzeci aerograf. Wcześniej malowałem modelem Ultra tej samej firmy, a jeszcze wcześniej, lata temu, uczyłem się malować chińskim aerografem TG130, takim jak ten. Taka ścieżka pozwalała mi docenić każdy kolejny aerograf i jego zalety względem poprzednika. TG130 to aerograf najtańszy na rynku. Nadaje się do nauki, bo jednak malowanie aerografem wymaga wyrobienia pewnych odruchów. Można nim też oczywiście malować modele, ale w parze z niską ceną idzie też często jakość wykonania i siłą rzeczy nie uzyskamy takich samych efektów. Nie są to jakieś kolosalne różnice, nie wszystko zależy też od samego aerografu, ale także od rodzaju farby, od kilku innych czynników. Niska cena chińskich aerografów to niewątpliwie zaleta, a do wad natomiast mógłbym dodać jeszcze sposób mocowania dyszy, która jest gwintowana i do montażu wymaga użycia specjalnego kluczyka.
Rozwiązanie to samo w sobie nie jest złe. Właściwie to tego typu aerografy nazywane są pseudo-iwatami. To dlatego, że konstrukcyjnie przypominają aerografy bardzo dobrej firmy Iwata. Problem w tym, że materiał, z którego wykonane są dysze w najtańszych aerografach, jest stosunkowo miękki i częste wkręcanie i wykręcanie dyszy nie działa na nie najlepiej. Najczęstsza usterka to właśnie zerwany gwint dyszy. Na szczęście, podobnie jak same aerografy, dysze do nich są dosyć tanie. I do minusów tego typu konstrukcji zaliczyłbym jeszcze bardzo niepraktyczną konstrukcję mechanizmu spustowego. Po gruntownym czyszczeniu aerografu złożenie tego z powrotem jest dosyć ciężką sprawą. Śmiało można stwierdzić, że jakość jest adekwatna do ceny, która w zależności od wersji waha się od niecałych 50 do 150-200 zł. Najtańszy model to właśnie TG130, potem mamy TG180, który różni się nieco budową, ma dodatkowy regulator przepływu powietrza. W przypadku, kiedy mamy kompresor bez regulacji ciśnienia, to zamiennie możemy posłużyć się tą regulacją. Nie zastąpi to manometru, który wskazuje dokładne ciśnienie, ale ostatecznie lepsza taka regulacja niż żadna. Ten aerograf ma nieco inaczej rozwiązaną konstrukcję tej przedniej części. Można go rozebrać trochę bardziej, a to ułatwia jednak czyszczenie. Większość tanich aerografów posiada też prostą regulację maksymalnego wysunięcia iglicy. Jest to ułatwienie, jeżeli chcemy uzyskać na przykład cienkie linie o jednakowej szerokości. Pokrętłem blokujemy iglicę i wtedy nie musimy się martwić, że przypadkiem wypuścimy zbyt dużo farby. W tym przedziale cenowym mieszczą się też aerografy dosyć popularnej w Polsce firmy Adler. Konstrukcyjnie bardzo podobne, ale znajdziemy wśród nich na przykład zestawy z wymiennymi zbiornikami o różnych pojemnościach. Zwłaszcza kiedy malujemy duże modele, to taki większy zbiornik na farbę się przydaje. Z tańszych aerografów chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na ten sprzęt. Jest to aerograf firmy Fine-Art model 180X. Jest to chyba obecnie jedyny na rynku niedrogi aerograf, który posiada dyszę bez gwintu. Jest ona mocowana na takim nietypowym wielowpuście. To jest ważne z kilku względów, żeby dysza nie miała gwintu. Przede wszystkim ustawia dyszę zawsze w prawidłowym położeniu, idealnie w środku. Po drugie nie ma gwintu, a więc odpada nam problem związany z trwałością tego delikatnego elementu. I po trzecie dysza jest większa, a to znowu ułatwia czyszczenie. Przechodzimy teraz już na przedział cenowy do 300 zł. W tej kwocie możemy nabyć na przykład Ultrę, aerograf firmy Harder & Steenbeck i to jest aerograf, który mogę z czystym sumieniem polecić na początek. Jeżeli mieliście też wcześniej do czynienia z aerografami tańszymi i coś nie szło tak jak powinno, to przesiadka na Ultrę tym bardziej będzie miłym doświadczeniem. Jest to solidny aerograf, wykonany z dbałością o szczegóły, o jakość. Ultra to najtańszy z markowych i najlepszy ze względnie tanich aerografów. Mamy tutaj dużą dyszę, bez gwintu, bez żadnych zakamarków, a więc czyszczenie jest banalnie proste. Cały aerograf ma maksymalnie uproszczoną budowę. Jeśli tylko jest czysty i igła ani iglica nie są uszkodzone, to nie sprawia on absolutnie żadnych problemów. Standardowo wyposażony jest w dyszę 0,2 mm, która w większości przypadków jest wystarczająca, ale jeśli planujemy malować jakieś bardzo duże modele albo używać mniej rozcieńczonych farb, to warto wybrać na przykład zestaw 2 w 1, gdzie dodatkowo mamy zestaw z dyszą 0,4 mm i drugim większym zbiornikiem. Tutaj mała uwaga, jeśli
chcemy w aerografie zmienić rozmiar dyszy, to nie wystarczy wymiana samej dyszy. Do kompletu potrzebna jest też odpowiednio wyprofilowana iglica pod dany rozmiar dyszy oraz osłona z odpowiednim otworem do tejże dyszy. Oczywiście wszystkie te elementy są zawarte w tym zestawie 2 w 1, no ale jeśli kupujemy je osobno, to warto pamiętać o tym, że na przykład osłona do dyszy 0,2 nie będzie działała razem z dyszą 0,4 mm i odwrotnie. Ta zasada obowiązuje dla wszystkich aerografów, nie tylko firmy Harden & Steenbeck. Jeżeli chcemy przejść poziom wyżej, to Harden & Steenbeck ma 2 warte uwagi nieco lepsze aerografy: Evolution oraz Infinity. Cechy wspólne tych aerografów względem Ultry to lepsze uszczelki odporne na rozpuszczalniki. Chodzi przede wszystkim o uszczelki iglicy, które znajdują się w dosyć niedostępnym miejscu, tutaj w środku przed spustem, i zabezpieczają mechanizm spustowy właśnie przed zabrudzeniem farbą. Do tego mamy uszczelkę głowicy, której w Ultrze nie ma w ogóle. Evolution i Infinity występują także w wersji CR+. Oznacza to tyle, że zamiast powłoki niklowej, jak w większości aerografów, zastosowano chrom. Nie tyle chodzi tutaj o lepszy wygląd samego aerografu, czy też o trwałość powłoki. Chodzi głównie o kwestie związane z alergią na nikiel. Otóż okazuje się, że nawet kilkanaście procent ludzi jest uczulone na ten metal. Aerograf Evolution występuje też w wersji wykonanej z aluminium. To przekłada się na bardzo małą masę. Może nie dla każdego jest to zaleta, ale jeśli ktoś pracuje aerografem naprawdę długo, to jest to jakieś wyjście dla odciążenia dłoni. Kolejna różnica pomiędzy Ultrą a Infinity i Evolution, dla mnie chyba najbardziej istotna, to ta końcówka osłaniająca iglicę. Ma ona kształt takich jakby rogów i jej zadaniem jest właśnie zabezpieczenie iglicy przed przypadkowym uszkodzeniem. Standardowe osłony dyszy, czy to okrągłe, czy w kształcie takiej korony, też osłaniają oczywiście iglicę, ale czasami mogą powodować problemy, zwłaszcza przy bardzo precyzyjnym malowaniu. To przez to, że powietrze odbija się od malowanej powierzchni i w niekontrolowany sposób wraca i krąży wewnątrz takiej osłony, rozpraszając nam strugę farby. W takim wypadku można zdemontować osłonę i malować bez niej. Wiąże się to jednak z ryzykiem przypadkowego uszkodzenia iglicy. Krzywa iglica może z kolei uszkodzić dyszę i mamy już niemały wydatek. Taki dostęp do końcówki iglicy też jest fajny, jeśli malujemy farbami akrylowymi, wodnymi. Wtedy dosyć częstym problemem jest gromadzenie się zaschniętej farby na iglicy, na końcówce dyszy, i z takim dostępem mamy możliwość szybkiego przetarcia końcówki iglicy bez konieczności rozbierania aerografu. W Infinity, jak widzicie, mamy też regulację skoku iglicy. Jest ona tutaj zrobiona w bardzo przemyślany sposób. Nie jest to zwykłe pokrętło, jak w najtańszych aerografach, ale mamy mechanizm, który zapamiętuje dane ustawienie w taki sposób, że możemy blokadę włączyć, ustawić na taką ilość farby, jaka nam pasuje, następnie wyłączyć, żeby pomalować coś bez blokady, a potem znowu włączyć dosłownie jak długopis i wrócić do dokładnie tego samego ustawienia. Poza tym mamy podziałkę, która też w pewien sposób pomaga w regulacji i zapamiętaniu kilku różnych ustawień. Co jeszcze ważne w aerografach Harden & Steenbeck, to to, że i dysze, i iglice są takie same dla wszystkich modeli aerografów, które pokazałem. Na koniec jeszcze dodam, że Infinity według producenta zaprojektowany jest w taki sposób, aby zużywał mniej powietrza. Nie jest to duża różnica, ale odczuwalna i właśnie jest to kolejny czynnik, który trzeba wziąć pod uwagę, dobierając odpowiednie rozcieńczenie farby i ciśnienie.
Myślę, że większość funkcji, z jakimi można się spotkać w aerografach, na przykładzie tych kilku egzemplarzy udało mi się pokazać. Oczywiście jest jeszcze całe mnóstwo produktów innych firm, na przykład Iwata, nieco mniej u nas popularna, ale powszechnie te aerografy słyną z niezawodności. Z ciekawostek jeszcze chciałem Wam pokazać jeden aerograf amerykańskiej firmy Pasche. Jest to model Talon w takim zestawie w wersji 3 w 1. Na pierwszy rzut oka wyróżnia go rozmiar i dosyć duża masa, jak na amerykański sprzęt zresztą przystało, ale nie o to chodzi. Ten aerograf ma niespotykaną w innych modelach końcówkę, tak zwany fan cap. Jest to rozwiązanie zapożyczone z pistoletów lakierniczych, oczywiście w wersji uproszczonej, ale spełnia swoją funkcję. Chodzi o to, że w tej osłonie mamy otwory, przez które przepływa powietrze, zwężając strugę farby i zamiast okrągłej plamki mamy plamkę podłużną, wydłużoną. To jest istotne, kiedy malujemy duże powierzchnie, na przykład podkładem czy też lakierem bezbarwnym, i do takiego malowania większych powierzchni to rozwiązanie sprawdza się świetnie. Jeszcze nie testowałem, ale zamierzam i prawdopodobnie jakiś model pomalujemy też tym aerografem. Mam nadzieję, że ten przegląd aerografów pomógł Wam w jakiś sposób w odnalezieniu się pośród wielu pozornie wyglądających tak samo aerografów. W następnym odcinku przyjrzymy się kompresorom, bo w tym temacie też jest o czym mówić. Do usłyszenia, cześć.